Marsait mahalak silas agus nasian Betania. Ima huta nani ingana ni si Maria dohot si Marta hahanai. Ima si Maria nama miahi Tuhani. Cara mangapu sifat na dohot obuk nasida. Iboto ni ido silas agus na maksahiti. Cari disuk aka iboto na ima nama dok tu ibana. O Tuhan na maksait dohi na holongan ni koham. Umbege Yesus ni nama. Datung hamai tian ujung ni sahiti. Alai bai nasanga poni debata rui. Asa maksangap anak ni debata makhite siani. Alai holong do hani Yesus di si Marta dohot diangginai. Nang di si Lazarus. Asa dong dibege daung maksa ibana. Mangulun do ba ibana dua agin nagin inganan nai. Dong salpui nin nama matok akasisian na. Peta mahita bulak tu Judea. Donginin na akasisian na mamadok ibana. Kukunami apal na bura do peditai aka jahuni mandang bugiho. Ulahan mu musetusi. Jadi dialu si Yesus ma. Dasa 12 jam na sadari. Dang na tagolo. Dang na olot tertutup na Magdala nagian. Ay di ida do pandongan ni Poktibion. Ay di ida do panodang ni Poktibion. Alay na Magdalan bogini tertutup mangkui. Ay dang di bagasan ibana panodangi. Adidok donginin nama tunasida nunga modom sila sagus ale-aletai alai na lau ma autosi manungguli ibana dongini dok akasisian nama tu ibana ale Tuhan molo na modom ibana na lau mangulu ma tama matena dunia na didok ni Yesus disi alai jogi punasida pak modomon hiando na didok nai isi pe asetulom didok tunasida nunga mate si Lazarus. Alani hamu do bay nalas waku sodisiau. Asa poksia hamu ale bohat mahita manopon ibara. Dongi di doksi Thomas nama goak liduat. Mamatok akadongan nasi sian. Atong bohat mahita asarat mati kita dohot ibana. Jadi dosahat Yesus hodisi nunga bola opat hari di bagasan tanoman na ibana di labot. Alai anggo huta Betania na conok do itu Jerusalem tak dua batu dauna. Torop do Jahudi naunggo manopo si Marta dohot si Maria mangapul nasida siala iboto nasidai. Jadi dong dibege si Marta naunggo Yesus lau maibana manomu na tinggal di bagas do anggo si Maria. Nina si Marta mamadok out na disoko ale Tuhan dang tagamon mate ibotoki alai nuaing pe tong do huboto le honon ni bata do tuho nasa si pangidoon mu tu ibana gaberi dok Yesus ma tu ibana na hehe mai botom jadi di dok si Marta ma tu Yesus olo huboto do na hehe do ibana di haheoni na di hari pakudi dongi dina Yesus mama dok ibana au do haheon do hangoluan na mangolu do na poksia diau nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na poksia diau na sotuba mate ibana saleleng-leleng na. Poksia do hodisi dongi dirok matu ibana olo Tuhan na poksia do au hodo Kristus anak ni debata na naenggo tu Poktibion. Jadi dong didok songoni lau maibana majo si Maria angginai diusipun ma madok nunga gogui di jodoho umbege si Maria hapogan maibana hehe mandapoton ibana aidang do pesat go di hutai Yesus mangulun di inganan haji Jepang na do si Martai pe do si Martai do pe ibana. Ia aka jahuri donganna dijabui aka naunggo mangapul nasida dong diida hapogan si Maria hehe lau tu balian dihuton maibana adi ripu lau tu tanoman do ibana tu matangis asa saat masih Maria tu panggulonan di Yesus asa disi ida ibana dipatukap ibana dipatukap maibana tu corona uhud matok au disoko Tuhan au na disoko ale Tuhan dang tagamon mate botoki
Jadi dong di da Yesus tu matangi si Maria go di Yahudi nagoi akan nago tu matangi si tarimas magohana hukuk bosa. Dong ini nama tu dia do di pihak kon hamu ibana. Jadi dok nasida ma go maho magnida Tuhan. Dongi dari lidu ma matani Yesus. Dongi tidak akka jauh di ima di olong ni rohana di ibana alai debas yang nasida matok mata ni nama pitung diukat ibana do dan hasuratan ibana wah halakon unang mate kebetagi mas musema wahani Yesus dinasari ibana tu tanomani liang batu doi los batu do lakopna dong ini na Yesus ma idati hamu ma batui kebe dinasi makta iboto ni naung ngodingi ma nunga sanga bau Tuhan ai nunga pola opat ari dong ini na Yesus ma dok ibana dang dau dok tu ho i daun mu do hasanga pon nebata bol na pausia ho jadi dihidak da sida ma batui dong imana ili ma Yesus to pagi cang didok ma ali amang mau dia te mau hudok tu ho ala ditangio ho au uwoto do nian atok tong do tu tangio ko do au alai ala ni na tokopon na jong jong humaliang umbain hudok songoni asa poksia na sida nau sinugumi do au jadi dong didok songoni di pagogo maswara na macuun ola sagus ruag maho tungi ruag matutu na matei dilit do be saputi tupakna dok tu tanganna jala adik sekai tu bohina jadi dok Yesus ma hahari amui asa Magdala ibana jadi torok masyat akka Yahudi nanggo tu si Maria gabe boksia di ibana doni nasida na pinatu panai alai deba sian nasida lau manopoda kapagise mamagi tahun nabi naheni Yesus dong dipasang kasih tua minimal limi dot akka pagise magapot godang didok matu nasida ahama bahinota ahilado tagida ahilado tada di berah laki molo ita pasebu ibana posia mahala saluhutna di ibana kabe goma akka halak gom kabe goma halak gom mau mangarapas tanota bangsota alehehe masada sian nasida i masih kayapas situa ni malim di nasa tauni didok matu nasida na urang roha duango dan dipikir hamuna dengganando mate sada halak umokom rato kopi unang laungago sadok bangsui alai dang sian rohana sadiri di hataoni ala situan ni malim ibana di nasa tauni umban na disuki kakon na naing mate ma Yesus humokok bangsui alai tahe dada holan lau makokok bangsui alai naing papunguonna aka anak ni dibata aka namak sekat dope lau pasada hosa asa olat ni nasa dari mak tutup pima nasida lau mamusa ibana jadi dang be Magdala ni Yesus tina patak di tonga-tonga ni halak Yahudi nasumuk do ibana siani tu sada luat magronokon halongonan tuhutan namago Efraim jadi disima ibana mian gap dohot akasisiana alai jonok nama pesta alai jonok nama Paskah ni Yahudi jadi torok mahalak lau sian dua tinakot tu Jerusalem manguras tirina patujolo ni Paskai jadi dilui nasida ma Yesus aka jongjong mana sida di bagas jori masih patuhan bea di rohamuna nasogo do ibana ulaning tu pestai alai nunga dipatikon aka situani malim do aka pagise panangi senau boto ingana ni Yesus ikon di pabotohon asa dapot takupon nasida ibana